Dieu, je vis encore. Il est donc vrai, la vie comme un serpent s'est glissé dans mon cœur pour le déchirer de nouveau. Mais si ce perfide poison a trompé mon désespoir, comment ai-je pu résister à un pareil songe? Comment n'ai-je pas été brisé par les étreintes horribles de la main de fer qui m'avait saisi? Ce supplice, ces juges, ces bourreaux, ces soldats, les clameurs de cette populace, ces pas graves et cadencés, tombant sur mon cœur comme des marteaux de cyclope, et l'inexorable mélodie retentissant à mon oreille jusque dans ce léthargique sommeil, pour me rappeler son image effacée et raviver la souffrance endormie. La voir, l'entendre, elle, ses traits nobles et gracieux défigurés par une ironie affreuse, sa douce voix changée en hurlements de bacchante, puis ses cloches! Ce chant de mort religieux et impie, funèbre et burlesque, emprunté à l'église par l'enfer pour une insultante parodie. Et encore elle, toujours elle, avec son inexplicable sourire, conduisant la ronde infernale autour de mon tombeau. Quelle nuit! Quelle nuit! Au milieu de ces tortures, j'ai dû pousser des cris. Horatio m'aurait-il entendu? Non. Non, voilà encore la lettre que je lui avais laissée. S'il fût entré, il l'eût prise, pauvre Horatio. Je crois l'entendre encore, si calme et si tranquille, hier, à son piano, pendant que je lui écrivais cet adieu suprême. Il ignorait les déchirements de mon cœur et ma funeste résolution, et de sa voix la plus douce, poète insoucieux des passions cruelles, il chantait sa ballade favorite. L'onde frémit, l'onde s'agite, au bord étrange fraîcheur de ce beau lac, le chant excite dans l'âme une molle langueur. À peine il guide sa ligne errante sur les flots. Tout à coup, sur le lac limpide, s'élève la nymphe des eaux. Tout à coup, sur le lac limpide, s'élève la nymphe des eaux. Il y a 5 ans qu'Horatio écrivait cette ballade imitée de Goethe, et que j'en fis la musique. Nous étions heureux alors. Son sort n'a pas changé, et le mien.
5 ans, que j'ai souffert depuis lors. Elle lui dit, vois la lumière descendre dans mes flots d'azur, vois dans mon complot Phébé se plaire et briller d'un éclat plus pur. Vois comme le ciel sans nuage dans mes vagues paraît plus beau. Vois enfin ta propre image qui te sourit du fond des eaux. Vois enfin ta propre image qui te sourit du fond des eaux. Sirène, sirène, Dieu, mon cœur se brise. L'onde frémit, l'onde s'agite, vient mouiller les pieds des pécheurs. Il entend la voix qui l'invite, il serre son charme trompeur. Oui, je ne l'ai que trop écouté. Une voix tombe, elle sans le vouloir, sans le défendre, il suit la nymphe qui disparaît. Étrange persistance d'un souvenir. Hélas, ces vers qui contiennent une allusion évidente à mon fatal égarement, cette musique, cette voix qui retentissent obstinément en moi, ne semble-t-il pas me dire que je dois vivre encore pour mon art et pour l'amitié? Vivre. Mais vivre pour moi, c'est souffrir. Et la mort, c'est le repos. Les doutes d'Hamlet ont déjà été une première fois sans force contre mon désespoir. Serait-il plus puissant contre la lassitude et le dégoût? Je ne cherche pas à approfondir quels seront nos songes quand nous aurons été soustraits au tumulte de cette vie, ni à connaître la carte de cette contrée inconnue d'où nul voyageur ne revient. Hamlet. Hamlet. Profonde et désolante conception, que de mal tu m'as fait. Oh, il n'est que trop vrai.
Shakespeare a opéré en moi une révolution qui a bouleversé tout mon être. Moore, avec ses douloureuses mélodies, est venu achever l'ouvrage de l'auteur d'Hamlet. Ainsi, la brise soupirant sur les ruines d'un temple renversé par une secousse volcanique, les couvre peu à peu de sable et en efface enfin jusqu'au dernier débris. Et pourtant, j'y reviens sans cesse. Je me suis laissé fasciner par ce terrible génie. Qu'il est beau, vrai et pénétrant, ce discours du spectre royal, dévoilant au jeune Hamlet le crime qui l'a privé de son père. Il m'a toujours semblé que ce morceau pouvait être le sujet d'une composition pleine d'un grand et sombre caractère. Son souvenir m'émeut un moment, plus que jamais. Mon instinct musical se réveille. Oui, je l'entends. Je l'entends. Quelle est donc cette faculté singulière qui subsiste ainsi l'imagination à la réalité? Quel est cet orchestre idéal qui chante en dedans de moi? Une instrumentation sourde, une harmonie large et sinistre, une lugubre mélodie, un chœur en unissons et octaves semblable à une grande voix exhalant une plainte menaçante pendant la mystérieuse solennité de la nuit.
Oh, Shakespeare. Shakespeare. Toi dont les premières années passèrent inaperçues, dont l'histoire est presque aussi incertaine que celle d'Ossian et d'Homère. Quelle trace éblouissante a laissé ton génie. Et pourtant, que tu es peu compris. De grands peuples t'adorent, il est vrai, mais tant d'autres te blasphèment sans te connaître. Sur la foi d'écrivains sans âme qui ont pillé tes trésors en te dénigrant. On osait la guerre encore, dans la moitié de l'Europe, t'accuser de barbarie. Mais les plus cruels ennemis du génie ne sont pas ceux auxquels la nature a refusé le sentiment du vrai et du beau. Pour cela même, avec le temps, la lumière se fait quelquefois. Non, non. Ce sont ces tristes habitants du temple de la routine, prêtres fanatiques, qui sacrifieraient à leurs stupides déesses les plus sublimes idées neuves, s'il leur était donné d'en avoir jamais. Ces jeunes théoriciens de 80 ans, vivant au milieu d'un océan de préjugés, et persuadés que le monde finit avec les rivages de leur île. Ces vieux libertins de tout âge qui ordonnent à la musique de les caresser, de les divertir, n'admettant point que la chaste muse puisse avoir une plus noble mission. Et surtout, ces profanateurs qui osent porter la main sur des ouvrages originaux, leur font subir d'horribles mutilations qu'ils appellent correction et perfectionnement, pour lesquels, disent-ils, il faut beaucoup de goût. Malédiction sur eux! Ils font à l'art un ridicule outrage. Tels sont ces vulgaires oiseaux qui peuplent nos jardins publics, se perchent avec arrogance sur les plus belles statues, et quand ils ont sali le front de Jupiter, le bras d'Hercule ou le sein de Vénus, se pavanent, fiers et satisfaits comme s'ils venaient de pondre un œuf d'or. Oh! Oh, pareille société pour un artiste est pire que l'enfer. J'ai envie d'aller dans le royaume de Naples, ou dans la Calabre, demander du service à quelque chef de brame. Dussé-je n'être qu'un simple brigand? J'y ai souvent songé. Oui, oui. De poétiques superstitions, une madone protectrice, de riches dépouilles amoncelées dans les cavernes, des femmes échevelées palpitantes d'effroi, un concert de cris d'horreur, accompagné d'un orchestre de carabines, sabres et poignards, du sang et du lacrima Christi. Un lit de lave bercé par les tremblements de terre. Allons, allons! Voilà la vie! Riche content. J'aimerais mieux être brigand que papouin que l'on arrode. Rochers étonnants. Le jour est un jour de l'Altesse. Nous allons voir la maîtresse.
le crâne récemment. À son brave et beau défenseur. C'est mort, elle c'est mon cœur, au tombeau laissez-moi le suivre. Le folle ivresse, elle avait noyé sa tristesse, dans le crâne de son amant. Incertain de ce monde frénétique, il passe maintenant aux rêves les plus enivrants. La douce espérance rayonnant sur mon front flétri, la force de se tourner encore vers les cieux. Je me vois dans l'avenir couronné par l'amour, la porte de l'enfer repoussée par une main chérie se referme. Je respire plus librement. Mon cœur, frémissant encore d'une angoisse mortelle, se dilate de bonheur. Un ciel bleu se pare d'étoiles au-dessus de ma tête. Une brise harmonieuse m'apporte de lointains accords qui me semblent un écho de la voix adorée. Des larmes de tendresse viennent enfin rafraîchir mes paupières brûlantes, des pleurs de la rage et du désespoir. Je suis heureux. Et mon ange sourit en admirant son ouvrage. Son âme, noble et pure, scintille sous ses longs cils noirs, modestement baissés. Une de ses mains dans la mienne, je chante. Et son autre main, errant sur les cordes de la harpe, accompagne languissamment mon hymne de bonheur.
Oh, que ne puis-je la trouver, cette Juliette, cette Ophélie que mon cœur appelle? Que ne puis-je m'en livrer de cette joie mêlée de tristesse que donne le véritable amour? Et un soir d'automne, bercé avec elle par le vent du nord sur quelques bruyères sauvages, m'endormir enfin dans ses bras d'un mélancolique et dernier sommeil.
L'ami témoin de nos jours fortunés creuserait lui-même notre tombe au pied d'un chêne, suspendrait à ses rameaux la harpe orpheline qui, doucement caressée par le sombre feuillage, exhalerait encore un reste d'harmonie. Le souvenir de mon dernier chant de bonheur se mêlant à ce concert funèbre ferait couler ses larmes, et il sentirait dans ses veines un frisson inconnu en songeant au temps, à l'espace, à l'amour, à l'oubli. Mais pourquoi m'abandonner à ces dangereuses illusions?
Ah, c'est pas ainsi que je puis me réconcilier avec la vie. La mort ne veut pas de moi. Je me suis jeté dans ses bras et elle m'en repousse avec indifférence. Vivons donc! Et que l'art sublime auquel je dois les rares éclairs de bonheur qui ont brillé sur ma sombre existence me console et me guide dans le triste désert qui me reste à parcourir. Oh, musique, musique, maîtresse fidèle et pure, respectée autant qu'adorée, ton ami, ton amant t'appelle à son secours. Viens, viens, déploie tous tes charmes. Enivre-moi, environne-moi de tous tes prestiges. Sois touchante, fière, simple, parée, riche, belle. Viens, viens, je m'abandonne à toi. Pourquoi réfléchir? Je n'ai pas de plus mortel ennemi que la réflexion. Il faut l'éloigner de moi. De l'action, et elle va fuir. Écrivons, ne fût-ce que pour moi seul. Choisissons un sujet original d'où les couleurs sombres soient exclues. J'y pense, cette fantaisie, oui, cette fantaisie sur le drame de la tempête dont le plan est déjà esquissé, je puis l'achever. Oui, un magicien qui trouble et apaise à son gré les éléments, de gracieux esprits qui lui obéissent, une vierge timide, un jeune homme passionné, un sauvage stupide, tant de scènes variées terminées par le plus brillant dénouement, arrête ma pensée sur de plus riants tableaux. Des chœurs d'esprits de l'air capricieusement jetés au travers de l'orchestre, tantôt adresseront dans une langue sonore et harmonieuse des accents pleins de douceur à la belle Miranda, tantôt des paroles menaçantes au grossier calibrant. Je veux que la voix de ces sylphes soit soutenue d'un léger nuage d'harmonie que brillantera le frémissement de leurs ailes. Justement, voici l'heure où mes nombreux élèves se rassemblent. Confions-leur l'exécution de mon esquisse. L'ardeur de ce jeune orchestre me rendra peut-être la mienne. Je pourrai reprendre et achever mon travail. Allons! Que les esprits chantent et folâtrent, que la tempête gronde, éclate et tonne, que Ferdinand soupire, que Miranda sourit tendrement, que le monstrueux Calibrant danse et mugisse, que Prospero commande en menaçant, et que Shakespeare me protège. Laissez la place pour le piano, ici, oui. Vous ne comprenez pas qu'ainsi tournés, les pianistes ne verront pas le chef d'orchestre? Encore plus à droite, là, oui, bien. Bien. Nous allons essayer ma fantaisie sur la tempête de Shakespeare. Regardez le plus souvent possible les mouvements de votre chef. C'est le seul moyen d'obtenir cet ensemble nerveux, carré, compact, si rare même dans les meilleurs orchestres. Les chanteurs ne doivent pas tenir leur cahier de musique devant leur visage. Ne voyez-vous pas que la transmission de la voix est ainsi plus ou moins interceptée? N'exagérez pas les nuances, ne confondez pas le mezzo forte avec le fortissimo. Pour le style mélodique et l'expression, je n'ai rien à vous dire. Mes avis seraient inutiles à ceux qui en ont le sentiment, plus inutiles encore à ceux qui ne l'ont pas. Encore un mot. Vous, messieurs, qui occupez les derniers gradins de l'estrade, tenez-vous en garde contre votre tendance à retarder. Votre éloignement du chef rend cette tendance encore plus dangereuse. Les 4 premiers violons et les 4 seconds violons solis ont des sourdines? Bien.
Tout est en ordre. Commencez.
Assez pour aujourd'hui. Votre exécution est remarquable par la précision, l'ensemble, la chaleur. Vous avez même reproduit plusieurs nuances fort délicates. Vos progrès sont manifestes. Je vois que vous pouvez aborder maintenant des compositions d'un ordre beaucoup plus élevé que cette faible esquisse. Adieu, mes amis. Je suis souffrant. Laissez-moi seul.
Encore. Encore. Et pour toujours. Lélio d'Hector Berlioz, Lélio, le retour à la vie, monodrame lyrique en 6 parties. Nous écoutions ce concert transmis en direct du Théâtre des Champs-Élysées à Paris avec Ricardo Mou.